Nyob zoo tsoom phooj ywg, xov no ces kuv tus xaij kuv ib xub dlaiv xev ua noog na phooj ywg. Nyob rau tsoom pem saum no na, pem no na, pem no na, nyob pem no no ces kuv, qhov ntawm no yog ib tug kev tsheb, ho dlej pem hab, mus li hơn 100 mét hab na. Ntau ib puas ntau hab kuv nqes nqes mos kuv tuaj ntawm kev no tsom xwb na. Kuv muaj lub no tsom xwb saib puas pum na yog phooj ywg. Yog tsom saib puas pum na. Tab tom muaj lub tsom saib pum na. Pem na, ya pem na, ya coob coob pem na. Nyob pem no na yog phooj ywg, ya ya pem no na. Ya ya no na. Ya ya pem tus, nyob pem no na. Qhov chaw tus no na. Mej puas pum ya? Ya no na. No na. No na. Saib li na, kuv coj peb saib li xwb. Yog pem no na, yog pem no na. Pem no ho tias yog cas lub maiv no tsis pum tsis zoo li. Pem no na, ntawm no na, qhov chaw ntawm na. Maiv ces tsis pum li lauj. Yog nyob pem no na, kuv coj peb saib li xwb cov phooj ywg na. Qhov no tej hnub vam vam no kuv ho tsuas tuaj muab thaij rau peb tsuas saib dua na.